Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашларым, бир башлап межитге этилинген садагъаланы охуюм. Бир муъминге межитни пайдасына 1000 манат акъча гелген, Хангерийге, Муратгъа, Маликге, Зикругъа 300 манат акъча гелген, Зугьрадан Жанхуватны уланы Мужагьитге, уьягьлюсю Умарны къызы Равзанатгъа, Зикругъа 1000 манат акъча гелген, Рашитден атасы Настинге, анасы Папумгъа, Зикругъа 500 манат акъча гелген. Къызындан атасы Акаяжиге, Бажугъа, Юнусгъа, Юсупгъа, Умзайнапгъа, Нурутдинге, Айшатгъа, Каримге, Зикругъа 5000 манат акъча гелген. Испаниятдан межитни пайдасына 500 манат акъча гелген. Испаниятдан анасы Асиятгъа, Зикругъа 500 манат акъча гелген. Бир муъмин къатындан анасы Патиматгъа, Зикругъа 500 манат акъча гелген. Бир муъминден Абдулкъадирге, Ажавгъа, Абдуррагьимге, Балаханумгъа, Шуайипге, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Къызындан Татам гьажиге, Пима ханум Бажугъа, Абайгъа, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Зумрутдан Жаммалтдинге, Гьабиятгъа, Дадагъа, Айшатгъа, Саламатгъа, Жагьбаргъа, Агъавгъа, Бариятгъа, Абагъа, Зикругъа 1000 манат. Саламатдан Пахрутдинге, Хангишиге, Хадижатгъа, Нажабатгъа, Зазамгъа, Инсанатгъа, Вагьитге, Шамайгъа, Абдуллагъа, Самирагъа, Зикругъа 2000 манат акъча гелген. Мугьамматдан Алиге, Акайгъа, Гьамзатгъа, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Карточкагъа гелген акъчалар: Шапини уланы Шамилдан, Гетти Къазан авул, 3000 манат акъча гелген. Яшларындан Акайымгъа, Зикругъа 500 манат акъча гелген. Патиматдан Гьамзатгъа, Бурлиятгъа, Абумуталимге, Мугьамматгъа, Зикругъа 500 манат акъча гелген. Наримандан Шуабитдинге, Саманиятгъа, Муратгъа, Мусагъа, Залимге, Зикругъа ва дуагъа 500 манат акъча гелген. Хадижатдан Уммузайнапгъа, Умаргъа, Маржанатгъа, Тиянатгъа, Багьавутдинге, Абидинге, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Межитге видеокамералагъа деп бирдагъы бир муъминден 8000 манат акъча гелген. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанларыгъыз болуп да, авул межитге этилингенлери болуп да, гьар не ягъына этилинген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин. Булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин, къардашларым. Шуланы оьлгенлерини рухларына деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп айтып, бир алгьам, уьч къулгьу, къул аузу охуюкъ. Сонг, къардашларым, Байзат бажу деп бар, Аминажидан къалгъан къатын, Юсупну къурдашы, бизин анасы, шо кюйсюз бир гесекден берли аврувлар булан. Мени булан гьажгъа баргъан, ёлдашлар булан гьажгъа баргъан, шо Байзат бажуну да, иншааллагь, дуагъа къошажакъбыз. Аллагь савлукъ берсин деп айтып. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا. اللهم تقبل هذه الصلاة. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюн биз сёйледик бир-бир айрыча эсгерип сураланы, оьзюн охугъан заманда Аллагь ягъында нечик савап болагъанны гьакъында, нечик берекет болагъанны гьакъында. Шоланы арасында биринчи сёйленген эди, биринчилерини арасында сёйленген эди Суратул Бакъара деп. Бакъара сураны охуса, шулай савап бола деп айтып. Шу Суратул Бакъараны переводун гетген жума гюн айтмадым. Суратул Бакъара деген зат не зат экенни, неге тюгюл эсе, бир сёз булан, эки сёз булан ону айтып, халкъгъа англатып болагъан иш тюгюл о. О саялы боласан буквально Айтып огъар, ола сыйырны сурасы деп айтып. Ал булай перевод этсек, таржума этсек сёзню, сыйырны сурасы деген сура. Ва адам ойлашма бола ва. Къуран ачылды, алгьам охулду, алгьамдан сонг гелеген лап сыйлы сура, эсгереген имам, ва сыйырны сурасы деп адам баян этип айтмасанг, англатмасанг, терс пикрулар гелип, терс кюйде англап къойма бола. Дагъы затны гьакъындан сёйлемеге ярамаймы экен Къуран деп, мисал учун. Шолаймы экен гьали шону маънасы? Гьали шу савлай насигьатны ичинде шогъар неге шо ат берилгенин баян этип болсакъ да, биз англап болсакъ да яхшы, бир насигьатны ичинде. А неге ону бир сёз булан, эки сёз булан англатма ярамай, ва Къуранны орусча перевод этме ярамай, ва орусча язылгъан Къуранны переводун охума ярамайгъанны бугюнгю насигьатдан англажакъсыз, къардашларым. Неге? Неге тюгюл эсе, шо сураны биринчи аятларында Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». Биринчи аятлары. Шу Къуран, деп айта Аллагьу Таала, гьеч шеклик ёкъ оьзюню ичинде, шу Къурангъа. Аллагьны калимасы экенине, оьзюню гертилигине гьеч шеклик ёкъ. Алай Къурандыр, Аллагьдан къоркъгъан муъминлени тюз ёлгъа тюзлейген Къурандыр деп, шулай башлана Къуран. Ма, бу янда булай деп де айтып Аллагьу Таала, сураны аты, мисал учун, сыйырны гьакъындагъы сура деп айтып берип айтгъан заманда, о да, бу да бир-бирине къыйышмай чы, бир азгъына ойлашып къарагъан заманда. Сыйырны сурасы. Бир дагъы башгъа ат къоюлма кюй ёкъму эди экен деп айтып пикру гелмеге бола. Шу затланы бирисин де шу биз охуйгъан орус переводлар, къардашларым, баян этмей. Онда языла: «Глава корова» деп. Дагъы зат да язылмай. Гьали энни шуну баян этейик, къардашларым. Шолай ат нечик берилген шогъар? Ва шо сура не сурадыр? Не йимик ишлер болгъан? Не йимик ишлер болгъанда къоюлгъан олай ат? Бизин инсан нечакъы, къара, космосгъа адамлар учура, бара, гьатта шо ракета барып, айланып, савлай дюньяланы къайтарып ерге де тюшюре, бир зат да болмагъан кюйде. Шончакъы уллу пагьмулары бар буса да инсанны, шолай пагьмулары бар буса да, гьатта инсанны Аллагьу Таала булан тенглешдирген замандагъы илмусу, Аллагь берген илмулар булан тенглешдирген замандагъы илмусу кёп аз затдыр, къардашларым. Гьали себеби, гьали о сураны ичинде, бу мен эсгерген гетген жумагюн Суратул Бакъара деген сураны ичинде Адам пайхаммарны гьакъындан сёйлей Аллагьу Таала. Кёп тюрлю болгъан ишлер, хабарлар бар онда эсгерилеген, инсанлар билсин учун Аллагьу Таала баян этеген. Шоланы ичинде Адам пайхаммарны хабары, Адам пайхаммарны женнетде яшагъаны, Адам пайхаммарны женнетден чыгъаргъаны, Сулайман пайхаммарны хабары, сонг Гьарут, Марут деген эки де малайиклени хабары, сонг бир къавумну хабары, оьзлеге Аллагьу Таала сонгу гюнден къайры гюн тутарсыз балыкъны, шу сонгу гюн сизге гьарам этгенмен деп айтып берип, шо къавумну хабары, оьзлер шо Аллагьны буйругъуна тынгламайлы, сонгу гюнде балыкъ тутма башлагъан заманда Аллагьу Таала сынап, сонгу гюн балыкъ тутмассыз деп айтып айтгъан къавум. Аллагьу Таала шоланы маймунгъа айландыргъанны хабары. Сонг да, къардашларым, Муса пайхаммар алайгьиссаламны Фиръаван булангъы хабары. Кёп хабарлар бар. Хабар деген заманда болгъан ишлер бар Къуранны ичинде, шу сураны ичинде хабарланагъан. Болса да, сыйырны гьакъындагъы сура деп шуну булан белгили этген муну муфассирлер де, алимлер де. Не учун? Неге тюгюл эсе, болгъан агьвалат саялы. Гьали энни Муса пайхаммарны вакътиси, Бану Исраиллени вакътиси. Бану Исраиллер кимлердир? Исраилни уланлары. Исраил кимдир? Якъуб пайхаммар. Якъуб пайхаммар кимдир? Исгьакъ пайхаммарны уланы. Исгьакъ пайхаммар кимдир? Ибрагьим алайгьиссаламны уланы. Агьа, шундан табалакъ тутсакъ, арив англайбыз. Ибрагьим алайгьиссалам, ону уланы Исгьакъ, ону уланы Якъуб, ону уланы Юсуп пайхаммар. Юсуп пайхаммарны эшитмеген адам ёкъ. Шу мен айтагъан пайхаммарланы эшитмеген адам да ёкъ. Гьали шу иш болгъан, къардашларым, Якъуб пайхаммар алайгьиссаламны авлетлери, демек, шу Бану Исраиллени заманында Якъуб пайхаммардан къалгъан уланланы вакътисинде болгъан иш гьали шу. Муса пайхаммар алайгьиссалам динге чакъырып тура. халкъны, оьзюню элчи, герти пайхаммар экенин де билдирип, халкъны динге чакъырып тура. Нечакъы къыйынлыкъ булан Аллагьдан тилей: «Аллагьым, магъа кёмекчи этип Гьарунну да бер». Муса пайхаммар баягъы Фиръавандан уллу, «Менмен Аллагь» деп чыкъгъан Фиръаван пача о вакътиги. «Магъа кёмекчи этип, менден тили де фасигь болгъан къардашым Гьарунну да бер», — деп, инагъасын да оьзюне ёлдаш этип, Аллагьу Таала огъар да пайхаммарлыкъ берип, элчилик берип дегенлей, экиси де ёлдаш болуп динге чакъырып турагъан заманны ичинде Бану Исраиллени арасында, къардашларым, биревню бирев оьлтюрюп чыгъып къала. Оьлтюрюп чыгъып къала. Оьлтюрюп чыкъмакъны себеби де булайдыр. Бану Исраиллени заманында бир чомарт бай гиши болгъан, оьзюню бир къызы булангъы. Бир риваятына гёре, бир къызы булангъы. Муну агъасыны уланы алма сюе о къызны. Оьзюню узукъарын алмагъа сюе, кёп малы да бар, байлыгъы да бар. Бу баягъы къардашлыгъын сакълай туруп, бугъар бермеген бир себепден оьзюню къызын бугъар бермей, узукъарына бермей. Демек, оьзюню племяннигине оьзюню къызын бермей. Булар бир-бирине узукъар бола дагъы экиси де. Бу заманда бу яш ачув тутуп, Бану Исраиллени вакътисинде ачув тутуп, гьали энни бу къызны да мен аламан деп ойлаша. Къара, яман пикру геле, бир яшны пикрусуна къарагъыз, жагьилни. Гьали энни бу къызны да аламан деп айта. Сени малынгны да елермен мен деп айта. Ойлаша бу, пикру оьзюгер. Малынгны да елермен, сени оьлтюрме де оьлтюрермен, оьлтюрюп, сагъа да дият да алырман. Сени оьлтюрген къавум бизге тёлеме тарыкъ акъчалагъа да если болурман деп, шулай яман пикру тута. Юсуп гьажи, шу янгъа багъып гелип олтуругъуз. Юсуп гьажи, гел, шу ерге гелип къал. Дагъы шолай яман пикру тута. Бу айта, валлагь, палан ерден гелген кёп уллу, кёп уллу керван бар. Дагъы ярай буса, сен мени атамны ёкъ, атамны агъасысан сен мени. Ярай буса, ярай буса, сен де булан бирче барайыкъ, мен барсам, магъа мал бермежек олар деп айта. Сен де булан барайыкъ, шо заманда мен алып бираз оьзюмде маишатгъа доланма сюе эдим, яшавлукъ этме сюе эдим деп айта. Олар барайыкъ деп, булар гече чыкъгъан, чыкъгъан заманда о къавумну, о затлар токътагъан ерде, керван токътагъан ерде, о тухум токътагъан ерде гечелетип, бу оьзюню атасыны, агъасын да оьлтюрюп, дядясы бола тувра. Оьлтюрме де оьлтюрюп бу, тез оланы аякъ тюбюне ташлап, ай, къабакъ алдына ташлап, тез къайтып, алдынгъы камералар да ёкъ, бир зат да ёкъ заман, хантав заманы адамланы, авлакъ ерде булан муну да къоюп, эртен тургъан заманда бу бир зат болгъан адам йимик, бир зат да болмагъан гиши йимик, адам, къардашым ёкъ, дядям ёкъ деп излей-излей туруп, бара-бара туруп, къараса, бу къавум муну уьстюне жыйылып, сюекни гёре, бу къавум я къайдан гелип къалгъан, не болгъан экен деп ойлаша булар. Ма, я мени дядям ёкъ эди, атам агъасы ёкъ эди. Къайда, не болуп къалгъан, ким оьлтюрген, сиз оьлтюргенсиз деп де салып булагъа. Сиз этип къойгъан питна магъа, сиз этип къойгъан гьал биргине-бир къардашыма деп де айтып, бу заманда Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа масъаланы гётерди деп айта. Муса пайхаммаргъа алайгьиссаламгъа масъаланы гётерди деп айта. Олар мени, муна шу гелген савдюгерчилер де булан, керваны да булан оьлтюрюп къойду, мени атамны агъасын, дядямны оьлтюрюп къойду деп айта. Муса пайхаммар да къарап, загьири булан гьукму этип, олар оьлтюрген буса, дият бермеге тарыкъ. Олар оьлтюрювчюлер, оьлтюрген буса, эгер де сен айтагъан кюйде оланы къырыйында табулду буса, дагъы адамны онда ёкъ эди буса, сен айтагъан кюйде, олар тёлемеге тарыкъ деп гьукму гесе. Шу заманда бу къавум айта Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Гьей Муса, — деп айта, — сен сыйлы пайхаммар да дурсан, — деп айта. — Шу диятны, дият деп айта, береген штраф, адамны оьлтюрген заманда болгъан гюнагьдан къайры берме тарыкълы кёп уллу миллионлар булангъы динарлар. Муну бермекден де тюгюл иш, — деп айта. — Биз шу ишни этмегенбиз, — дей. — Шу ишни этмегенбиз биз, — дей. — Бизге шуну айыбы токътамажакъ, — деп айта. — Олар палан сизге гелген заманда савдюгер этмеге деп сиз палан адамны оьлтюрюп къоюп, яхшы адамны, деп шу айып бизден таймажакъ, — деп айта. — Ярай буса, сен бизге шу ишни баян этип бер. Сен элчи пайхаммарсан, Аллагьдан тилеп, ярай буса, шу ишни бизге баян эт», — деп айта. Бу заманда Муса пайхаммар алайгьиссалам айта: гьали бу къалгъанын охуюм Къурандан, шу сураны ичинден, Суратул Бакъараны ичинден. «وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين». Ва сен эсгер деп айта, Пайхаммар алайгьиссаламгъа тюшген Къуран чы бу, Муса пайхаммарланы вакътисин, Бану Исраилланы деп айта. Оьзлер тилеген заманда Бану Исраиллер Муса пайхаммардан: Бизге шу ким оьлтюргенни баян эт къара деп айтып тилеген заманда, Аллагьу Таалагъа ялбарып Муса пайхаммар тилей: «Аллагьым, шугъар бир тюз гьукму этмеге, шу ким оьлтюргенни баян этмек учун бизге бир ёлгъа тюзле», — деп айтып, Аллагьу Таала айта булагъа: «Сыйыр союгъуз», — деп. «Сыйыр союгъуз», — деп айта. Къарагъыз буланы тилевюне, къарагъыз Аллагьдан гелген жавапгъа. «Сыйыр союгъуз деп айта Аллагьу Таала сизге», — дей. Бу заманда Бану Исраиллер гьайран бола. «Вагь, я биз сагъа шуну ким оьлтюргенни баян эт деп тилейбиз. Сен бусанг, Аллагьу Таала бир тамаша затны айтып къоюп, бизге тамаша этип турасан, ажайып этип турасан. Сыйырны не аралыгъы бар бу ишге? Гьайванны не аралыгъы бар? Биз шу оьлтюрген адамны билме сюебиз», — деп булар бу заманда Муса пайхаммар, я сен бизин, Муса пайхаммаргъа айта: «Сен бизин мысгъыллаймысан?» — деп айта. «أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين», — деп айта Муса пайхаммар. «Валлагь, Аллагь сакъласын, мен сизин мысгъыллайгъанлар болуп къалмагъа, Аллагьдан шулай жавап гелди сизге», — деп айта. Бу заманда булар сорай дагъы да. Муна бу ерде башлана лап да ажайып ерлери. «قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون». Муса пайхаммар къатты кюйде оьзюню сёзюнде токътагъанны билген заманда булар: «Союп да къарайыкъ гьали. Ма олай болгъан заманда нечик сыйырдыр о?» — дей. «Къарт сыйырмы, жагьил сыйырмы, нече йыл болгъан сыйыр?» — деп сорай олар. Ола къарт сыйыр да тюгюл, жагьил, булай бир де къозламагъан хонежин де тюгюл. Шуланы арасында болгъан, йыллары шолай болгъан сыйыр деп жаваплана Муса. Бу заман сиз этигиз, Аллагь сизге не буйрукъ этди буса, шону этип къоюгъуз, Аллагьу Таала чы бугъар жавап береген деп айта. Бу заманда булар дагъы да сорай. Дагъы да тилеп къара гьали, есинге сорап къара гьали. «ما لونها؟ Ону тюсю нечик тюс экен? Нечик тюслю сыйырны сояйыкъ?» — деп къайтарып сорай булагъар Бану Исраиллер. Бу заманда Муса пайхаммар айта: «إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين». Аллагьу Таала сизге айта деп айта Муса пайхаммар. Ол сыйыр саргъылт сыйырдыр. «فاقع لونها», шулай бетине, сыйырны сен къаркъарасына къарасанг, ланс береген, шавла береген кюйдеги сарылыгъы булангъы оьзюню. «تسر الناظرين», гиши къараса бир, къарап турмагъа сюер йимик бола чы бир арив гьайван исбайы, Аллагь яратгъан шолай сыйыр деп айта. Бу заманда булар енгилмей. «قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون». Бу заманда дагъы да айландырып сорай Бану Исраиллер. Я сен сора гьали сени есинге, бизге баян этсин, о сыйыр булай авлакъда от ашап турагъан, отлап турагъан сыйырмы, яда буса булай ишлейген сыйырмы? Булай сыйырлар да кёп болду чу, гьали бизге ошап бара тура бу масъала барысы да. Иншааллагь, биз шону да этербиз. Баян этсе Аллагьу Таала бизге деп, булай сорай. Бу заманда дагъы да айта Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «إنه يقول», Аллагьу Таала сизге айта деп айта: «إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض». Ол сыйыр не оьзю булай егилип ишлей туруп, эсгик болгъан, тёмен болгъан, кючю ёкъ сыйыр да тюгюл деп айта. «ولا تسقي الحرث», не сув сугъарып туруп, булай инжинген сыйыр да тюгюл. «مسلمة لا شية فيها», гьар бир айыплардан да саламат болгъан сыйыр, гьайван. «لا شية فيها», оьзюню ичинде шо сари, арив бир ачыкъ тюсю болса тюгюл эсе, дагъы тюслерде булгъанмагъан шолай сыйыр деп айтып, токъташдыра Муса пайхаммар булагъа. Бу заманда булар айта: «قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون». Гьали энни сен герти гьакъны гелтирдинг бизге, деп, булар излеме башлай шо сыйырны. Агьа, сыйыр излеме башлай. Сыйыр излей, оьз-оьзлеге къыйын этди. Аллагьу Таала айтгъан эди булагъа: «Сыйыр союгъуз», — деп айтып, тутуп, къайсы сыйырны союп къойса да болагъан ерде, тюсю нечикдир, йыллары нечикдир, дагъы ишлеген сыйырмы, ишлемеген сыйырмы деп, оьз-оьзлеге хоталай, хоталай, хоталай туруп, масъаланы къыйын этди. Излеме башлай сыйырны, табып болмай сыйырны. Бу сыйырны, булар сояжакъ сыйырны буса, сакълап тура болгъан экен бир адам. Бир жагьил улан. Оьзюню анасына бек эдеп этеген гьюрметли яш. Гьали бу сыйырны бирдагъы бу янгъа багъып чыгъып, бир ягъагъа багъып, сыйырны гьакъындан хабарлайыкъ. Бану Исраиллени арасында бир гиши болгъан, оьзюню бир сыйыры болгъан. Агьлюсю булан сыйырны сакълап тургъан. Бу сыйыр къозлай бир тиши баланы. Тиши бузав бала къозлай. Бу гиши гечинеген заманда оьзюню уьягьлюсюне айта: «Шу тиши баланы, — деп айта, — сен палан ерге, бир зат болмайгъан ерге, бору тюшмес йимик, не тюшмес йимик, шу бир бавну агъачлыкълары йимик ерлер бола чы, бир адам бармас йимик, урламас йимик, тонавчулар бармас йимик, шулай чет ерде сакъларсан, оьсдюрерсен, шу сыйырны башгъа сыйырлар булан шолай бир мекенли адамгъа тапшурарсан, оьсген заманда, уллу болгъан заманда шу мени къалгъан авлетиме, уланыма тапшурарсан», — деп айта. Яхшы деп, бу къатын да рази болуп, бу яш баягъы бек анасына мутиъ болгъан, анасына гьюрмет этеген яш болгъан деп айта бу гиччи яш. Гиччи заманында шолай бир агъачлыкъгъа барып, гюндюзлеринде агъачлыкъгъа барып, агъачдан жыйып, шону сатыв этип, гечелерин уьчге пайлап, уьч пайдан бир пайын юхлап, уьч пайдан бир пайын ибадат этип, уьчюнчю пайында да анасына къуллукъ этип, шолай турагъан яш болгъан гиччи заманындан берли. Гелтирип гюндюзюнде агъачны сата болгъан, сатгъан агъачны да уьч пайдан бир пайын оьзюгер къоя болгъан, ашамакъ учун, яшамакъ учун. Уьч пайдан бир пайын анасына бере болгъан. Уьч пайдан бир пайын да садагъа этип юрюй болгъан. Анасы да шо оьзюню авлети гелтирген, оьзюгер де тийген пайында яртысын оьзю ашап, шону булан амал этип, яртысын садагъа этип, шолай турагъан ожакъ болгъан булар. Гьали энди бираз уллу болгъан заманда, бираз бу яш оьзюню сёзюне жавап берип, бираз сакъал-мыйыкъ да битип, шулай етишген заманда, бир сёз къоллайым, шо етишген заманда, къысгъача айтгъан заманда, анасы айта: «Мен сени атангны васиятын юрютмеге сюемен», — деп айта. «Магъа сени атанг васият этип, шулай бир бузавну къойгъан эди. Шо бузав да гьали сен танымагъа тарыкъсан. Палан-палан ерге барсанг, шо бузав болажакъ, тиши бузав эди шо. Гьали энди бир сыйыргъа да айлангъандыр, о кёп йыллар да гетди ондан берли», — деп айта. «Шо васиятны сен юрют», — деп айта. «Шо гьайван булай бир зат болуп къалып, гьайванлар арасында туруп, мутиъ болмай да къалмагъа бола. Сен баргъан заманда мен сагъа Ибрагьимни еси болгъан, Якъуб пайхаммарны еси болгъан, Исгьакъ пайхаммарны еси болгъан Аллагьны аты булан сагъа къычыраман, сен мени ягъыма багъып гел деп къычырарсан», — деп айта сыйыргъа. Сыйыр буса баягъы агъачлыкъларда, авлакъларда отлап тура башгъа гьайванлар булан. Шолай гертиден де барып къычырма да къычыргъан, къычыргъан замандан окъ шо сыйыр, шунда биз алда сыфатлагъанда йимик, шо тюсдеги шо сыйыр оьзлени, ай, варис пайы бу яшны, алдына багъып чабып гелди деп айта. Чабып гелген заманда бугъар бу адам тили булан бу яш англайгъан кюйюнде: «Аркъама мин мени», — деп айтды дей сыйыр. Бу заманда бу яш айта бугъар: «Магъа анам сени аркъанга миндирип гелтирерсен деп айтып айтмагъан эди. Магъа анам айтды, — деп айта, — сени алып гелирсен, булай тутуп алып гелирсен деп айтып», — деп айта. Бу заманда сыйыр айта бугъар: «Мен сени сынай эдим, — деп айта. — Эгер де сен мени аркъама минген болгъан эдинг буса, гьеч бир затынга да мен мутиъ болмас эдим ва сагъа тынгламас эдим, сагъа да менден де пайда чыкъмас эди», — деп айтып айта. Къысгъача айтгъан заманда, шолай этип анасыны алдына алып бара. Бу сыйырны алып баргъан заманда анасы айта бугъар: «Балам, сен гьали болгъунчагъа гиччи заманынгдан берли агъач ташып турдунг, сатыв этдинг, нетдинг, къыйынлы яшадынг, — деп айта. — Гьали энди сен шу сыйырны сатмагъа базаргъа чыкъ, — деп айта. — Базаргъа чыгъа сатмагъа. Менден разилик булан сен шу сыйырны сатарсан уьч алтын акъчагъа, — деп айта. — Менден разилик булан», — деп айта. Бу яш базаргъа чыгъа. Базаргъа чыгъа сыйырны сатмагъа. Аллагьу Таала йибере бир малайикни, Муса пайхаммарны вакътисинде болуп турагъан ишлер чи, булар бир-бирине багъып расланма герек. Аллагьу Таала бу ишни къуруп турагъан. Булар расланма герек. Гелме тарыкъ, гьали бир ерде ёлукъма тарыкъ булар. Аллагьу Таала йибере бир малайикни инсан суратда. «Нечакъы деп айтасан сыйыргъа?» «Валлагь, мен анамдан рази болуп шу сыйырны уьч алтын акъчагъа сатаман», — деп айта бу яш. Бу айта бугъар: «Анангны разилигин де къой. Мен сагъа, ананг булан мушавара этме де тарыкъ тюгюл, советоваться этме де тарыкъ тюгюл. Мен сагъа шу сыйыргъа алты алтын акъча берейим», — дей. «Алты алтын акъча берейим», — дей. Бу яманда бу яш айта: «Ёкъ, мен анам булан, анамны сёзюнден чыкъма кюй ёкъ магъа», — деп айта. «Мен уьйге барып, анам булан мушавара этип гелейим, советоваться этип гелейим. Эгер де анам рази болса, алты алтын акъчагъа сагъа шону берирмен», — деп айта. Бара анасына, анасы айта: «Къайырмас, балам, рази болайыкъ, эки керен артыкъ бере чи о. Бир тамашачыдыр бу иш». Бир затлагъа шекли бола анасы, болса да айта: «Бек тамашачыдыр бу иш. Амма болса да биз шону, — деп айта, — берейик шо алты алтын акъчагъа, — деп айта. — 6 динаргъа берейик», — деп айта. Бара базаргъа къайтарып: «Ола, анамдан разиликъ булан сагъа шону 6 динаргъа бережек болдукъ», — деп айта. Бу гиши айта бугъар: «Гьали энни мен шогъар 12 динар берейим», — деп айта. «12 динар берейим», — деп айта. «Анангны разилигин де къой, 12 динар берейим», — деп айта. «Валлагь, ёкъ, анам булан мени бар да ишим. Анам чы магъа рази болуп муну алтыгъа берирсен деп айтгъан. Бу ишге де мен барып анам булан сёйлешип гелмесем кюй ёкъ», — деп къайтарып барып анасына айта: «Анам, шо гиши бизге эки керен багьа бермесе, не зат, мисал, шу сыйыргъа, шогъар 12 динар бере, алтын акъча бере. Шону шо 12 динаргъа берейим о сатып», — деп айта огъар. «Разимен, балам, бер», — деп анасы муну йибере къайтарып базаргъа. Баргъан заманда бу дагъы да къолай, оьзю айтгъан багьадан, къысгъача айтгъан заманда, эки керен артыкъ айтып тура бугъар. Уьюне гелген заманда бугъар айта бу анасы шекли болуп: «Балам, — деп айта, — бу шо баргъан адамгъа сен», — деп айтып айта. «Дагъы гезик баргъан заманда анам сагъа саламлап да айтды. Шу сыйыр булан мен англадым шуну масъаласын. Баягъы динли къатын, гечеси булан ибадат этген, нетген, садагъа булан турагъан къатын, Аллагьу Таала муну юрегине салып биле бу малайик экенни. Шу сыйырны биз нетме тарыгъыбыз экенни айт бизге, тюзле бизин. Не этейик шу сыйырны? Итого биз шону сатабызмы, яда биз сакълап турма тарыкъбызмы? Нечик этме тарыкъ экенни баян этсин шо гиши бизге», — деп айта. Бу яш барып: «Ола, анам сагъа салам деп де айтды. Ва шу сыйырны нетме герек экенибизни де айт», — деп айтып айтды. Бу заманда бу малайик айта бугъар, инсан суратда гелип, эр гиши йимик булай сёйлеп тура чы бугъар, гелип айта: «Сен шу сыйырны къайтар», — деп айта. «Шу сыйырны бир вакътиси гележек, Муса пайхаммаргъа олар гьукму чечмек учун гелип, Бану Исраиллер бизин адамыбызны ким оьлтюрген экен деп айтып, гележек, дюньяны ичинде, топуракъны уьстюнде излей, излей, излей туруп, шу сизин сыйырдан къайры дагъы сыйырны тапмажакъ олар. Шо заманда шу авзунгну толтуруп, шуну сойгъан заманда нечакъы шу гённю ичине нечакъы алтын, динар акъча гире буса, шо болажакъ шуну багьасы деп айтарсан авзунгну толтуруп», — деп айта. Шо кепинде гелме де геле олар излей-излей туруп, оьз-оьзлерин тузакъгъа сала туруп, тарчыкълыкъгъа сала туруп, эркин ёлну тар этген чи бу Бану Исраиллер. Тюсю нечикдир, йыллары нечикдир, дагъы ишлегенми, нечик гьайвандыр, айыпсыз гьайванмы деп, бир тюгюл ёкъ бу гьали гьайван. Бир тюгюл ёкъ бу гьайван. Ахырда геле бу яшгъа. Бу яш да айта: «Мен шуну сатаман», — деп айта. «Анамны разилиги булан, шуну сойгъан заманда, шу гёнюн чырмагъан заманда нечакъы алтын акъча гире буса, шонча акъчагъа сатаман», — дей. Амал ёкъ. Булар да баягъы сиз оьлтюргенсиз деп бу тухумну, савлай тухумну гьали бу ерде айыплап тура бу яш, савлай тухумну оьлтюргенсиз деп айтып. Мундан да чайылма тарыкъ. Бу ёлакъны къаркъарасына бу айыпны гётерме де сюймей бу тухум. Шо яш шо нечакъы багьаны айтды буса, шо оьзюню шо гён толар чакъы, гён толар чакъы алтынны берип, шо гьайванны алды деп айта ахырда да. Алды, нетди сонг? Ала, соя ону. Гьали бу хабарны маънасы, бу болгъан ишни маънасы недир? Агьа. Къарагъыз, гьали бу ерни байлайыкъ гьали бир-бирине. Башында нечик эди сорав? Муса пайхаммаргъа тилеген эди Бану Исраиллер: «Бизге ярай буса, шуну ким оьлтюргенни баян эт къары, шу айыпны бизден тайдырагъан кюй этейик», — деп айтып. Нечик жавап гелген эди Муса пайхаммардан Аллагьу Таала айтып? «Сыйыр союгъуз», — деп айтып айтгъан эди. Агьа, сыйырны сойду, не эте сонг? Шо заманда алып, шо сыйырны сойгъан заманда Муса пайхаммар бир гесеги булан, бир гесеги булан, онда айтылына тюрлю-тюрлю риваятлар бар, тили булан урду деп де бар. Шо оьлген гишиге, оьлтюрюп ташлангъан гишиге тили булан ура. Ва шо кёпчюк деп бола адамны къуйругъу дей огъар, къыямат гюн шондан Аллагьу Таала къайтарып тиргизежек. Шо ери булан урду деп де бар, шо ерин гесип алып, къуйругъу булан, неси булан. Къысгъача айтгъан заманда бир гесеги булан, шо сыйырны сойгъан гесеги булан шо гишиге ура, шо гиши атылып эретурма да эретуруп, «Мени шу палан адам оьлтюрдю», — деп гёрсете. Мунда бу жалалларда эсгере узукъарлары, эки узукъары оьлтюрдю деп. Аслу риваятда буса бар, къардашларым, шо оьзюню племяннигин гёрсетип, шо Палан, мени дядямны оьлтюрюп къойгъансыз деп къол салып турагъан яш бар чы, буланы айыплайгъан. Шо оьзю шо яшны гёрсетип, шу оьлтюрдю мени деп де айтып, шу ачыкъ кюйде тили булан къайтарып, шо болмагъан кюйде ятып оьлюп къала. Ёкъму ажайып этме зат, къардашларым, бизин? Къара, оьлюп турагъан адам, оьлюп турагъан адамны Аллагьу Таала тиргизе, тили булан да сёйлеп, мени шу племяннигим оьлтюрдю, агъамны уланы оьлтюрдю мени деп, шу оьзю обвинять этеген адамны, айыплай этеген адамны оьзюн де гёрсетип оьле. Гьакъыкъатда шолай болма да болгъан чы. Бу заманда бу яшны бары да варис пайдан да гесе булар, тайдыра. Ва оьзюню оьлтюргенни оьлтюрмек деп гьукму да эте. Ва шондан сонг шариатгъа закон гире, нечакъы уллу ювукъ къардаш буса да, агъа-ини болуп, ата-улан болуп, эгер де бирев биревню оьлтюрдю буса, ёкъму гьали атаны уланлар оьлтюрюп къойгъан, уланны аталары оьлтюрюп къоягъанлар? Шо бир-бирине варислик этмежек деп шариатгъа шо гюн бугюн законуна гире, къардашларым. Гьали Аллагьу Таала айта: «كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون». Шу яшны, шу гишини оьлтюрген гишини тиргизип, шу сёйлетип, сизге гёрсетгенде йимик деп айта. Гьали о гиши оьлген эди чи, тиргизип шуну гёрсетгенде йимик деп айта. Аллагьу Таала тиргизежек къыямат гюн бары да оьлюлени деп айта. «لعلكم تعقلون ويريكم آياته». Аллагьу Таала сизге оьзюню аламатларын да гёрсете деп айта, шолай оьлгенлени де тиргизип. «لعلكم تعقلون», сиз гьакъылгъа гьар бир затны алагъанлардан болсун деп айтып. Гёресиз, бугюн шу гишини шолай тиргизип сёйлетгенде йимик сизин алдыгъызда деп айта. Тангала къыямат гюн болгъан заманда бары да оьлюлени де тиргизежек. Ва Аллагьу Таала сизге оьзюню аламатларын да гёрсете, сиз гьакъылгъа алсын деп айтып, шондан пикру этип, ва Аллагьу Таала буну булан гьали не яманлыкъ этип къоюп, сюйген кюйде ашап, сюрюп, юрюп къалып, мен дюньядан оьлюп къалсам, битип къала чы деп ойлашмасын. Шо битип къалмай, шону арты бар, узатыву бар, шону тангала къыямат гюн шо оьлгенлени барысын да шу гишини тиргизгенде йимик тиргизип, гьисап-суал да этип, тюзге тюз дувайын да этип, яхшыгъа яхшы этип, ямангъа оьзюню тюз дувайын да этип, Аллагьу Таала тийишли ерин гёрсетежек деп айтып, гёрсетди сизге Аллагьу Таала шу гишини деп айтып. Гьали энни китапда эсгериле, къардашларым. Китапда эсгериле шулай иш. Гьали башында шулар, гьайван союгъуз деп айтып айтгъан болгъан эди, мисал, Аллагьу Таала айтгъан заманда. Гьали къайсы гьайванны, гьалал биревден алгъан гьайванны, йылына да къарамай, тюсюне де къарамай, ишлейми, ишлемегенми, айыплымы, отлайгъанымы, кёрме берилгеними, бирине де къарамайлы, любой гьайванны союп, шогъар азгъына шулай тийишли тийдирип къойгъан болгъан эди буса деп айта, шо Муса пайхаммар шолай тийдирген заманда шо гиши туруп шу затны этежек эди деп айта. Любой учуз гьайван, простой гьайванны алгъан эди буса да. Оьзлер оьзлеге къыйын этди деп айта. Йылы нечикдир, тюсю нечикдир деп айтып. Аллагьу Таала да оьзлеге къыйын этди деп айта. Шугъар гёредир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси, марфу гьадис: «دعوني ما تركتكم». Сиз мени къоюгъуз деп айта. Мен сизин шу къойгъан кюйде деп айта. Асгьабаларына айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу мен сизин шулай къоюп тургъан чакъы заманны ичинде сиз де мени шо мен айтгъан кюйде къоюгъуз ишин деп айта болгъан. «إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم». Сизден алда гетген умматланы гьалек этгени деп айта, оьзлер кёп сорав да бере туруп оьзлени пайхаммарларына, олай болса олаймы, булай болса булай боламы деп, огъар да жаваплар да ала туруп, ва олар пайхаммар айтгъан затны артда оьзлер де юрютюп болмайгъанлыгъы Аллагьгъа къаршы чыгъып, оьзлени гьалек этди деп айта. «فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه». Эгер де мен сизге шу затны этмегиз деп айтдым буса, шондан гери уруп къалыгъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Эгер де шу затны этигиз деп мен сизге буйрукъ этдим буса, шону обсуждать этмейли, арагъа салмайлы, очаргъа салмайлы, валлагь, Аллагьдан гелген буйругъну Пайхаммар алайгьиссалам етишдирди бизге деп айтып, шону юрютюп къоюгъуз деп айта. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде болгъан шулай ишлер бар, бир-бир асгьабалар айтагъан. Бир-бир гьарам болмагъан затланы: «Я Расулаллагь, шу зат гьалалмы, гьараммы? Шуну токъташдырма сюе эдик биз», — деп айтып берип, вагьйи тюшюп турагъан заман чы, Аллагьны буйрукълары гелип турагъан заман. Гьали Аллагьу Таала шону гьарамлыгъыны гьакъындан айтмагъан, ону гьакъындан айтмагъан, муну гьакъындан айтмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, агьа, Аллагьу Таала сизге шону гьарам этди деп айтып, шо заман болгъунча, шо сорав гелгинчеге гьарам этмеген ишлер болгъан бир-бир. Бир-бир масъалалар болгъан, я шу зат борчму, я Расулаллагь, яда тюгюлмю деп айтып берип, Аллагьу Таала бугюнден сонг шуну борч этди сизге деп, Пайхаммар алайгьиссалам шуну булан айтма сюе, къардашларым. Аллагь яхшы биле, оьзю не затны баян этмеге тарыкъ, не затны буйрукъ этип салмагъа тарыкъ инсанны бойнуна, не затдан гери урмагъа тарыкъ. Шо гери ургъан затлардан гери урулуп, шо борч этип салгъан затланы, шону обсуждать этмей, очаргъа салмай, а неге Аллагь булай эте, неге Аллагь булай айта деп айтып, шону уьстюнде турмайлы, Аллагь яхшы биле, Аллагь яратгъан, савлукъ бере, оьмюр бере бизге. Шону биз кютсек, бизге таманлыкъ эте деп айтып, шуну булан токътап къалсагъыз бола деп айтма сюе. Оьз-оьзюгюзге къыйын этмей, эркин затны тар этмегиз деп айтмагъа сюе. Мисал учун, сорайгъанлар бола: неге Аллагьу Таала донгузну гьарам этген? Неге ичкини гьарам этген? Неге намаз жувунма тарыкъ, намаз къылмакъ учун? Мен туалетге баргъан заманда къолумдан бир зат да этмеймен, аягъымдан бир зат да этмеймен. Неге къатынымдан ювукълукъ этген заманда киринме тарыкъ деп сорайгъанлар бола. Бир-бир затлар бар, огъар жаваплар бар. Бир-бир затлар бар, Аллагь яхшы билеген. Бизин ишибиз шоланы этмек тюгюлмю? Кютмек тюгюлмю? Ма алайса олай этмесе, гьали причинасын айтсанг, шу себепден деп эсгериле китапда деп айтсанг, алайса мен шо затны этмей къойсам, шу киринмей къалсам да яраймы, яда палан этмей къалсам, палан этмей ярамаймы деп айтып берип, тар гьакъыллары булан инсанлар Аллагьгъа гьакъыл берме башлай, къардашларым. О саялы Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин адашдырмасын. Аллагьу Таала бизин оьзюню асил ёлунда сакъласын, тюз ёлунда сакъласын. Шу Къуранны тюшюрген, «Гьудаллил муттакъин» деп айтагъан, шу биринчи, экинчи аятында айтагъан Суратул Бакъараны, шу Къуран алай китапдыр, алай Къурандыр деп айта, оьзюнден къоркъгъан муъминлени тюз ёлгъа тюзлейген деп айта. Шулай хабар Муса пайхаммарны да къуршагъан, Бану Исраилни де къуршагъан, шо анасына эдеп этип юрюйген жагьил уланны да къуршагъан, тюрлю-тюрлю барын да къуршагъан, сыйырны да сойгъан хабар эсгериле шу Суратул Бакъараны ичинде. Шо саялыгъа бириси хабарлардан барысындан да машгьур болуп шу чыкъгъан саялтын, белгили болгъан саялтын, шу сурагъа айтадыр, къардашларым, сыйырны гьакъындан сёйленеген сура деп айтып. Бугъар бир сорав булан ола корова деген ат берип къойма ярамайдыр олай сурагъа. Шулай баян этмей тура туруп. О саялы тюнегюн тюгюл, бирисигюн, къардашларым, Абусупиян Акаевни, Аллагь женнетлерде даражасын оьр этгир, 150 йыллыгъын отмечать этеди затда, Къазанышда. Шонда Къазанышда шону отмечать этеген заманда оьзю Абусупиян Акаев, къардашларым, Жюнгютей мадрасада, в том числе Жюнгютей мадрасада охугъанын да шонда подчеркивать этип айтды. Сонг айтды, Абусупиян Акаев оьзюню китапларын, янгы чыгъаргъан заманда арив-арив китапларын, лап къумукъ миллетге лап бек къуллукъ этген адам Абусупиян Акаев. Нечик къуллукъ этген десенг, оьзю билеген чакъы затны барына перевод эте туруп, перевод эте туруп яйгъан халкъгъа, етишдирген барысына да. Ана тилинде тынч болсун деп айтып. Тек, къардашларым, Къурандан къайрысын. Шу Къуранны перевод этмеген. Къоркъгъан Къуранны перевод этмеге. Оьзлер булангъы, оьзюню ёлдашлары булангъы, Юсуп къади йимик, бизин жюнгютейли, мадрасагъа аты къоюлгъан, дагъы да, дагъы да белгили къадилени арасына салып, шо вакъти Абусупиян Акаев: «Шу Къуранны мен перевод этме сюемен, этсем, шуну халкъгъа етишдирип болабызмы? Нечик этебиз, нечик ойлашасыз, ёлдашларым?» — деп шо къадилени арасына салгъан заманда, «Валлагь, биз шуну халкъгъа бизин ана тилибизде перевод этип етишдирип болмажакъбыз тийишли кюйде. Шону етишдирип болмасакъ, Аллагьны алдында такъсырлы боларбызмы экен», — деп къоркъуп, шону савлай Къуранны перевод этмеген, къардашларым. Гёресиз чи, къара, бир Суратул Бакъара деген бир сёзню гьакъындан мен ярым сагьат сама боладыр сёйлейгеним. Бир сёзню гьакъындан. О кепде язып, мунча затны баян этмеге къыйын экен саялтын, къардашларым. О саялы арапчадан арапчагъа, арапчадан арапчагъа гьадис булан, Къуран аятны башгъа Къуран аят булан, не себепден тюшген, не затдан тюшген, шуланы барын да жыйып, топлап, етишдирсе тюгюл халкъгъа. Дагъы кюйде муну буквальный перевод этип, Къуранны этме де ярамай, охума да ярамай деп айтылагъаны шу саялтын. Аллагьым тавфикъ этсин, я Аллагь. Бу Суратул Бакъараны кёп охуйгъанлардан этсин, я Аллагь, бизин. Шу «Факъсусил къасаса лааллакум ятафаккарун» деп Аллагьу Тааланы Къуран аяты бар. Сен Къурандагъы болгъан ишлени, хабарланы хабарла, эсгер муъминлеге деп айта. Муъминлер гьакъ кюйде фикру этегенлерден болур деп айта. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала шу Къуранны ичинде шу хабарланы бизге бергендир. Бир-биревге хабарлайгъан иннемейине хабар тюгюл чю. Болгъан ишлени гьакъында бизге баянлыкъ бергендир. Биз шуну англап, шондан уьлгю алсын деп айтып. Шолай уьлгюлерден бириси, гёресиз, къара, яш. Анасына этеген эдеп. Биргине бир яш. Къара, ёкъму эди экен дагъы олай яшлар, гьайванлар? Не себепден Аллагьу Таала о яшгъа бакъдыргъан бу гьайвангъа? Неге тюгюл, анасына гьюрметли яш болгъан. Не этген онча затны о яш, садагъа этеген яш, о гьайвандан сатылынгъан затны, муну айтма унутуп къалгъанман. Шо уьч пайдан тап-таза эки пайын Аллагь учун пакъырлагъа, пукъурлагъа садагъа этип уьлешген. Бир пайын, уьч пайдан бир пайын оьзгер маишатлыкъгъа къойду деп айта шо яш. Бир онгарылгъан темам баргъа, Юсуп гьажини чыгъармагъа этмей къалды, айып этмей къоярсыз, Юсуп гьажи. А так, билейин, официально Юсуп гьажини чакъырабыз жумагъа насигьатгъа, иншааллагь. Аллагь буюрса. Бугюнгю жаназалар, къардашларым, къырдан гелген жаназалар бугюн.